Miqyaer guiqlanq jaceuq duidui ma. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae muiq-eu arnan aryamq yawshuif tiqnan sar-iq tiqnan aqdui-anr sheuqghae naeqlaf-awr, Miqyaer-euq lafkhoer ghaq yawshuif yawmuiq jawrshar dov-eu lafkhoer, shaqzanq gov-eu gav nar-eu gawr-eu yawqjeq yawqnavluf-anr yabuq-ir ni, Miqyaer aqdui-anr uvlanr naeqlaf-awr, tiqnan sar-iq tiqnan muiq-eu aryamq-anr tae mir nyani sheuqghae naeqlaf-euq lof-aer, iqnan khawfni muiqdui dui-eu arnan yawmuiq yawshuif tiqnan parya taekeuv lar-euq mir-a. Heu-aq huiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae ya tae mir lar nya jeq pyeuf ma laer, yawqgar navluf jawr-eu gaq-eu cawq aqyuif aqnyir zaqmiqzaq deuq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-eu jeq pyeuf ma. Iqnan khawfni tiqkawv lof-aer Miqyaer nae aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq, Miqyaer nae aqduimaf-anr aernaeq laf-euq lafkhoer, Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae, aqdui zaqmiqzaq deuq-euq garkawv-anr tafler-awr, aqdui-euq nymrjir garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf ma. Aqdui mirtsaq heu khoertav yawdaef daefluf ngae, tiqnan sar-iq tiqnan daefluf ngae, aqdui-euq lafkhoer lavsav paq-aer ghae-eu jeq, aqdui-euq lafkhoer noeqpov noeqpar paq-aer ghae-eu jeq, aqdui-euq lafkhoer maeqhu paw muiq-eu nymrjir, laqkhaq caer-eu nymrjir pyeufnya ni yawdaef daef-eu gharduq zawr ma-aer loqlar taq-euq mae. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf-euq Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lafkhoer, aqdui-euq nymrjir laqkhaq caer caer yawdaef daefnya ni gharduq, iqnan mirtsaq heusiq khoertav loqlar taq-euq baqdanae, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu lafkhoer kurcawq jeq pyeuf ma. Iqnan dzawgeuf mawf-eu Jarlif ardeuv nar dawqpae taq-euq, Lormav sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 29-anr dawqpae taq-euq ma. Garkawv hmq-anr tafler-awr nae uqdzan taqtaq-euq nar, aqcawq naeq-aer ciqcaev haw-eu jeq laer garkawv uqdzan taqtaq-euq ma. Nymr Jarlif tiqpov gui ma. Lormav sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 28 lafkhoer, Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu gharduq kurdov taq-euq aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq, yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq dovlarni Miqyaer mrluf mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer-euq dawqkawq muiqdui byan duidui-eu, Miqyaer-euq dawqkawq aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer nuikhanr shir-eu lafkhoer yawdaef daefnya ni gharduq, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr yawdaef daefnya ni gharduq, iqnan aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr kurkeuv taq-euq jeq pyeuf mae. Aerkhawf, iqnan ngar aqdui zaqmiqzaq deuq-anr kurcawq-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf ma lawr. Iqnan mirtsaq khoertav aqdui yawdaef daefluf-eu aryamq lafkhoer, Miqyaer aqdui tiq ghaq sar-iq tiq ghaq-anr biflaf-euq lafsawq deuq, aqdui-euq nymrjir tiq nymr sar-iq tiq nymr biflaf-euq guiqlanq deuq, tiqkawv dini maqdur ler-aer, beugar-eu jeq ghawqmyani jav khawf, yawqha khar pyeufluf-eu navni laqkhaq tiq caer hageuf-awr, yawqha-euq nae za-euq guiqlanq deuq-anr nuikhanr shir-eu lafkhoer yawdaef daef-eu loq mae laer, yawqgar navluf jawr-eu gaq-eu cawq aqyuif aqnyir Kalizaq maqngeur nar, gaq-eu cawq yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq lafkhoer nae heulof-aer kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Heu-euq lafkhoer iqnan mirtsaq khoertav aqdui hawghae ngae, ghawqmya jeq povlav parlar, ghawqmya jeq muiqdav lar, ghawqmya jeq aryamq sarka par-euq baqdanae, povlav parlar-eu ghawqmyani javluf mae. Heu-euq lafkhoer aqdui zaqmiqzaq deuq yawr ma-aer zanr paq-aer ghae-eu artiv lafkhoer aqdui yawdaef daefluf nga lawr. Aqdui zaqmiqzaq deuq nar, yawqha pyeufluf-eu jeq-anr yawkhav nuikhanr maqshir ni ghae-eu zaqmiqzaq deuq yawmyaq jawr mir-a. Aqdui zaqmiqzaq deuq aqcawq-anr ciqcaev haw-awr nae, aqcawq daefdzaq-eu nymrjir-anr ciqcaev haw-awr nae, aqdui-euq nymrjir-anr yurlaf-awr, aqdui-euq khaqdzerzaq-anr, aqdui-euq aqbur aqli-anr maqngeur nar, yawqha mawrdo-anr aqcawq-anr ciqcaev haw-awr nae myavnav-eu jeq yawmyaq jav-eu mae lawr. Aqdui yawqha-euq mawrdo yawqha lafkhoer aer lef ngae, aqdui zaqmiqzaq deuq aqnymr aryamq lafkhoer-aq, Miqyaer nae bifnaeq-eu aqghaer saevdzeuf muiqdui dui-eu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nae baenaeq laf-euq muiqdui dui-eu saevdzeuf, Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq laf-euq mae. Aerkhawf ni aqdui zaqmiqzaq deuq khoerdeuq-anr nuikhanr maqshir ni, aqdui-euq zaqmiqzaq-euq lafkhoer pyeufluf-eu mawrdo, aqdui-euq aqghaer dzawqghaer saevdzeuf pyeufluf-eu gar nuikhanr maqshir ni, ghawqmya jeq iqnan mirtsaq khoertav yawqha-euq mawrdo-anr lavsav-eu, yawqha-euq mawrdo-anr Miqyaer nae bifnaeq taf-aer khoernav maqtser khoernav maqtser laer aqdui nuikhanr maqshir-eu baqdanae mrluf-eu jeq ghawqmyani jav mir-a, aqyuif aqnyir deuq. Tiqpov nar aqdui-euq khaqdzerzaq-anr khawfni, nawr-aq aqcawq lof-aer pyur maqpov nya nga le, nawr-aq aqcawq lof-aer maqganr nga le laer yawqha-euq khaqdzerzaq-anr Heulof-aer aqcawq-euq dzawqghaer arbar yurlaf-awr nae daeqcaev-awr nae, aqdui-euq khaqdzerzaq nuima maqsar-eu jeq ghawqmyani aqdui ngaeqnaeq luf mir-a. Heu taef-aer maqngeur, aqdui-euq aqbur aqli deuq-anr khawfni, aqcawq zaqnya-eu gar, aqcawq zaq bym-eu gar, aqcawq zaq aerdawq narhaq gar yurlaf-awr nae, aqdui aqbur aqli deuq aerdawq maqnarhaq nya-eu deuq-anr, heu nae yurcaev-awr nae ciqcaev-awr nae, aqdui aqbur aqli deuq nuima maqsar ni, aqdui aqbur aqli deuq-anr ghawqmya pov heulof ngaeqnaeq luf nya mir-a lawr. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir, gaq-eu cawq zaqmiqzaq deuq-or, aqdui zaqmiqzaq deuq yawkhav khav-aer saftif taqkar-eu laer yawqghaq navluf-anr kurcawq jeq pyeuf ma. Tiqpov-aq, yawma-aer gaq-eu miqsawr yawzaq nyiq dzer yaq jawr-eu mae. Aqyawfnyaf nyiq dzer yaq yawdaef daeflaf-awr khoer, aqyawfnyaf yawma-aer gaq gaq-aer nuikhanr shir shir-aer daeflaf-euq khawf, tiqnan keuvlar ngae, zaqmiqzaq ghaq aqcawq daefdzaq-eu, aqcawq jav-eu jeq-anr hawmawr nae myavnav lar-awr, aqyawf-euq khaqdzerzaq-anr aernaeq-euq mae. Khaqdzerzaq-or, arnyaf jir aqcawq lof-aer pyur javlar-awr nae yawdaef daefdzaq lar nyani, nawr khaqlo saer gaf-ir de, khaqlo saer gaf-ir-awq laer aqyawf khaqdzerzaq-anr aernaeq-euq mae. Aqyawf khaqdzerzaq khawf, aqyawf miqzaq-euq dawq narhaq-awr nae khaqlo saer gaf-ir ngae, khaqlo saer gaf-eu khoer-aq, aqyawf pyur yawr gaf za-euq baqdanae tiqnan keuvlar ngae, aqyawf pyur yalar taq-euq baqdanae, aqyawf pyeufmawf-eu aqyawf javluf-eu jeq-anr taef-aer nuikhanr maqshir ni, aqyawf-euq mawrdo lafkhoer khawf, maqmuiq-eu jeq dzaq, yaeflar-eu dzardzaq, byawq gha caer gha-eu maeqnan daef ghae-awr nae, aqyawf daefcaev ghae-awr nae, aqyawf-euq lafkhoer muiq-eu jeq maqpar anr ni daef pyeuf ghae-euq mae. Khoerngae, zaqmiqzaq ghaq nuima arnavni cawv khawfni maqpar lavmuiq khof nya mae lawr. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, aqdui aqcawq-anr nae ciqcaev nae yawqha-euq nymrjir-anr yurlaf-awr, aqcawq-euq garkawv-anr nae aqdui-euq khaqdzerzaq-anr zmqlar ngae, maqmuiq-eu jeq aqdui-euq lafkhoer pyeuflar nya mae. Nymrjir cawv-ir-eu jeq, nymrjir pyav-ir sav-ir-eu jeq, tiq ghaq aerdawq tiq ghaq maqnarhaq ni pyeuflar nya mae. Miqyaer aqdui-anr nuikhanr shirni, aqyawf nuikhanr shir-eu gharduq, aqyawf nae kurdov taq-euq tsawrhaq deuq yawmuiq jeq dovlarni Miqyaer mrluf mae laer aqduimaf-anr Jarlif lafkhoer bifnaeq laf-euq mae. Aqdui jav jeq-anr aqdui nuikhanr maqshir ngae tiqjawr, aqcawq-anr ciqcaev-aer mr ngae tiqjawr, laeq-ir ca-ir-eu pyav-ir sav-ir-eu jeq aqdui-euq nymrjir lafkhoer keuvle nya mya lawr. Teumirnae aqdui zaqmiqzaq deuq yawkhav khav-aer nuima saftif taq-awr nae yawdaef daef-eu aryamq loq duidui mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Miqyaer nuikhanr shir-eu laer aer-eu tiqjeq-aq, Miqyaer aqyawf-euq dawq narhaq-awr, aqyawf nae bingaeq-eu lof-aer ngaeq-awr, aqyawf nae bimr lof-aer bimr-awr, aqyawf nae daef-eu lof-aer, aqyawf bidaef mawf-eu lof-aer daef-eu gar Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav dzawr ngae, aqyawf ircuf shawr-eu Yorhaq jawrgar lar-awr, aqyawf mawrdo ircuf, Yorhaq nae ircuf bi shawr naeq ghaq-awr nae, mq khoertav nae, Sanqpaq Yeqsur ircuf nae dovlar-awr nae, mq khoertav nae yamir khaqkhoeq yawka le-awr, aqyawf yawdawq le-awr nae, mq panlar-awr nae, tersar tersar heulof-aer ngaeqdov le-euq mae. Miqyaer aer-eu, Heu-aq ngar gaqdui dui-awr nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaqmar ma laer aer-eu tersar mq-anr nae gaqdov le-euq mae. Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu laer aer khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali, Miqyaer aqyawf-anr aqgeu jeq bimr nar khoerjeq mr-eu, Miqyaer aqyawf-anr aqgeu jeq bingaeq nar, Miqyaer nae bingaeq-eu jeq ngaeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nuikhanr shir-eu laer panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, aqdui zaqmiqzaq deuq yawkhav khav-aer saftif taq-awr nae yawdaef daef kar-eu. Miqyaer-euq dawq-anr aqdui maqghoe maqjan, Miqyaer-euq dawq-anr aqdui maqnarhaq nar, aqdui-euq daefzir povlav parlar-awr, aqdui-euq daefzir nymrjir lafkhoer nuikhanr shirtavni laqkhaq caertavni daef-eu laer aer-eu khoer-aq, yawqgar yawq aqdui maqpov mawrnya nya lawr. Heu taef-aer maqngeur, arhu zir Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khawfni, yawqha pyeufluf-eu jeq-anr nuikhanr maqshir ni, aqyawfmaf-euq tsawrjeuq lafkhoer sanqpaq maqbaw nya laer, aqcawq tsawrjeuq sanqpaq baw gar haw-awr ngamaf jir sanqpaq baw mawf nya laer, aqyawfmaf-anr noeqler-awr nae, Saqmeuqlar jawrgar lar-awr nae, Nawr tsawrmawq mawflar-euq nga. Nawr tsawrmawq mawflar-euq khawf, nawq-euq zaqdeuq nawq-anr dzawgeuf-awr nae yawdaef maqdaef nga. Teumirnae, ngamaf-anr bi uvlanr-eu gharduq sanqpaq tiq ghaq tserdov naeqlaf laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Saqmeuqlar jawrgar le-awr nae sharler-euq mae. Dawq heudawq-anr yagaq ngae, Saqmeuqlar nuima maqsar-a. Miqyaer khawf nuima maqsar-a. Miqyaer khawf tsawrhaq heudeuq-aq ngaq-anr byaerdzae mae laer Miqyaer aqyawf nuima maqsar-a lawr. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfmaf aqcawq-anr ciqcaev-awr sanqpaq yamawf-eu baqdanae Miqyaer sanqbof lar-aer naeq-eu, aqyawfmaf aer-eu gar narhaq naeq-awq laer aer-awr nae, aqyawfmaf sanqpaq za shaw-eu mae. Aerlawq, maeqhu paw aqyawfmaf nae noeq lof mr-eu lafkhoer yawdaef daefle ngae, saqlaqyanq-eu guv-eu gav-eu jeq ghawqmyani aqyawfmaf yatanq puq laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gaq-euq zaqmiqzaq deuq-or, iqnan aqdui khawfni aqcawq-anr ciqcaev nar, aqdui-euq nymrjir lafkhoer laqkhaq maqcaer nya. Aqdui-euq nymrjir lafkhoer nuisar maqghof nya. Aqdui-euq nymrjir lafkhoer lmrboq ni maqghae-eu nymrjir yapyeuf taef-a lawr. Aqcawq-anr ciqcaev ngae tiqjawr. Teumirnae aqcawq-anr maqciqcaev ni, Miqyaer nae aqdui nymrjir lafkhoer biflaf-euq guiqlanq deuq, Miqyaer nae aqdui-euq nymrjir lafkhoer bifnaeq lef-euq aqbur aqli lafsawq heudeuq-anr aqjox-aer janr nae, aqdui-euq nymrjir nuikhanr shir shir-aer yawdaef daefnya paq nga. Aqdui-euq aqbur aqli deuq Miqyaer-euq garkawv maeqnaeq-awr, Miqyaer nuima arnavni tsaq-awr nae nawq-anr bidaef le-euq nga laer aqdui zaqdeuq-anr khawf nuikhanr shir shir-aer yawdaef daefnya ni Miqyaer-euq garkawv maeqnaeq-eu loq duidui mae laer heulof-aer kurcawq mawf mya. Gaq-eu cawq yaqmiqzaq deuq-or, iqnan aqdui yawqha-euq ghawrmawr yawqha, yawqha-euq nymrjir-anr khar pyeuf-eu, khar za-euq, kharjav-eu lov ni aqdui laqkhaq tiq caer Miqyaer nuima tsaqni daef-eu loq mae laer ghaq bifnaeq mawf mya lawr. Aqcawq-anr ciqcaev haw nar, maqmuiq-eu jeq aqdui-euq nymrjir lafkhoer pyeuflar nya-awr, aqcawq-anr ciqcaev haw nar, aqdui-euq nymrjir maqngeur nar arnyaf yawqha-euq khaqdzerzaq naeq-aer maqya daef dzoer ni yaghawq-ir yaghaer-eu artiv khawf pyeuflar nya-eu mae lawr. Aqdui aqbur aqli deuq khawf aqcawq-anr ciqcaev haw-awr nae, aqdui aqbur aqli deuq-anr ghaq bif-eu jeq maqngeur-eu, aqdui aqbur aqli deuq-anr cawv-ir ni aqdui ngaeqnaeq gar dur-eu mae. Teumirnae aqdui zaqmiqzaq deuq aqcawq-anr ciqcaev maqcaev haw ni, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-euq geur-eu guiqlanq, Miqyaer nae aqdui-anr bipyeuf naeqlaf-euq aqdui-euq lafkhoer jav-eu jeq-anr laqkhaq tiq caer nuikhanr tiqshir aqdui yawdaef daef kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma. Aqdui zaqmiqzaq deuq zawr ma-aer poeq-eu zaqmiqzaq deuq, zawr ma poeq-eu aqma deuq pyeuf-eu ma. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bae ngae, zaqmiqzaq hawr-eu khaqdzerzaq-anr bae-euq mae laer aer-eu baqdanae, aqdui zaqmiqzaq hawr-eu khaqdzerzaq tiqkawv lof-aer tiqkawv dini nymrsanr lafkhoer, nymrjir lafkhoer nymrsanr aqma nymrsanr aqda pyeuf-awr nae ya uvlanr-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae nymrjir-euq lafkhoer aqcawq-anr ciqcaev maqcaev haw ni, aqdui-euq khaqdzerzaq-anr khawfni yawkhav khav-aer ghaq bifnaeq-eu loq mae lawr. Aqdui-euq khaqdzerzaq-anr ghaq bifnaeq-eu laer aer-eu khoer-aq, tiqpov-aq nar, aqdui nymrjir lafkhoer mrdzaq khawf dawr-eu aqdui khaqdzerzaq gar myaq dui mae lawr. Ghaq ya ymq dzaeq mae. Ya ymq dzaeq-eu baqdanae tiqpov-aq nar, ghaq doer doer mya lor. Aqjeq cawba-eu jeq jav la? Aqjeq ya cawba? Nawr tiq ghaq bym-eu laer mir-a le la? Nawr tiq ghaq bym mirnae nymrjir lafkhoer jir laqkhaq caer, nymrjir lafkhoer jir loq-eu jeq tiqbyan tiqlof jav mir-a de laer, aqdui-euq khaqdzerzaq-anr aqdui ghaq bifnaeq-awr jaceuq naeq ngae tiqjawr, aqdui-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer-eu taef-aer maqngeur, arnyaf-euq khaqdzerzaq khawfni ghaq doer doer khawfni ghaq zanya-eu jeq pyeuf nga laer, heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqdui aqbur aqli deuq khawfni tiq ghaq nav nar, yaqnyiq ghaq dzawr nar tiqkawv lof-aer maqdur ler nya lawr. Sanqbof dzaw jir tiq ghaq arcuiv nya-awr nae tiq ghaq arcuiv maqnya laer khawf dzawr mae. Aerkhawfni aqyawf-anr geurni aqyawf-euq lafkhoer bym nya-eu jeq aqyawf anr-eu mae lawr. Heudeuq dawqtawvluf-ar aqdui haw-awr nae aqdui-euq zaq-anr khawf ghaq yawkhav khav-aer bifnaeq-awr nae, nymrjir lafkhoer laqkhaq caer tavni nuikhanr shir tavni yawdaef daef-eu nymrjir pyeuf nyani, iqnan aqdui zaqmiqzaq deuq aqdui aqma deuq dawq ngaeq dawq tmr nya-eu bym-eu aqma deuq pyeuf kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma. Arsaq saq-eu lafkhoer aqdui-euq zaqmiqzaq maqngeur nar, aqdui-euq Kalizaq deuq muiq-eu gar deuq mr-eu lafkhoer, shaq-eu shar-eu lafkhoer, daef-eu dzawr-eu lafkhoer, aqdui ngaeq-eu tmr-eu lafkhoer, dm-eu ghaq-eu lafkhoer yawqjeq navluf, aqdui Miqyaer nuima tsaqni yawdaef daef kar-eu. Aqdui-euq nymrjir Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guiqlanq maqaer jircoer ni maqgeu jircoer ni javluf mae. Aqdui-euq lafkhoer jav-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, aqdui nyaf aqcawq-anr maqciqcaev haw ni, yawqha-euq lafkhoer jav-eu jeq-anr ciqcaev haw-awr nae, Miqyaer-anr guiqlanq huiq mir-a, Miqyaer-anr noeqmuiq ma, guiqlanq huiqdui dui mir-a Miqyaer-or laer, yawqnan navluf jaceuq jaceuq-aer yawdaef daef paq-aer ghae-eu jeq aqdui-euq lafkhoer tiqbyan ni jav-eu mae. Teumirnae gaq-eu cawq Maqngeur nar, gaq-eu zaqmiqzaq aqma deuq-or, aqdui-euq nymrjir lafkhoer aqcawq naeq-aer maq ciqcaev hawni, aqdui-euq nymrjir lafkhoer jav-eu yawqjeq navluf, muiq-eu kuf-eu byan-eu guiqlanq deuq javluf gar nuikhanr shirtavni, aqdui-euq nymrjir, aqdui-euq khaqdzerzaq, aqdui-euq aqbur aqli deuq naeq-aer nuima tmqjawv ni, nuikhanr shirtavni, nymrjir laqkhaq caer-eu Miqyaer nuima tsaq-euq nymrjir pyeufni, aqdui laejae kar-eu laer, yawqgar navluf jawr-eu cawq yaqmiqzaq deuq maqngeur nar, cawq aqma deuq yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq lafkhoer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Iqnan tiqkawv lof-aer garkawv heudeuq ya narhaq-awr yagaq-eu baqdanae, yawqghaq navluf yawqha-euq daefzir lafkhoer maqmuiq-eu jeq-anr nar lavmuiq-awr, maqtsaq-eu jeq-anr nar lavtsaq-awr, maqmr-euq ngeur nar mr ghae-awr nae, maeqhu paw aqdui yawdaef daef kar-eu. Aryamq sarkaq parlar luf-eu baqdanae, aqdui-euq lafkhoer maqmuiq-eu yawsanr maqbi uvlanr ni, muiq-eu nuinoeq nuidur, muiq-eu Miqyaer-euq, muiq-eu shawr-eu yawsanr Miqyaer sheuqghae lof-aer aqdui yawdaef daef ghae kar-eu laer yawqghaq navluf-anr kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Miqyaer jawrgar nae oe laqkhaq caer nuisar of-eu jeq javluf guiqlanq huiqma.